Bona ntoni asiboni ngoba phambi koThixo ukuvila uThixo uba ngexesha ulikhuphayo wemkayo ningakhanuki umntu angamjonga umntu oyinkazana aqine sathi makhulu hayi uba akuliveli lisi singabantwana kodwa umdala makhulu bafana ucile indlela belunge ngayo umyeni lo mama indlela ebelunge ngayo lo tata la tata bazalwane ebelunga okomnene kanti lo makhulu akakhonzi awufika emaXhoseni wendela kwelakhe lento ke ithi xa kulunyukisa umzalwane abe nechuku angayiqwalaseli lento ithetha ngumzalwane wakhe uthi umawawa uyabona eyona nto imele ukwenziwa ngosande asithethi nabukhweleta lento uthi lo mntu ulungisayo ngula uthi uba unendoda angalutshitshisi ukholo lwakhe ngenxa yemibhobhile le nto ibangela uba ube sengxakini nolulamo sekunyanzela kangokuba abantwana bakho mawubafundise into yoba mabathi tata apha emntwini nguwe abantwana bathi siyamazi tata uba kule mfutha ndisixelela lo uzawusokoliswa yinzala yakho ngenxa yokungamameli bazalwane bam masizithatheni izilumkisi uThixo uyancoma xa umntu ethe waba nendoda yaze yabhubha akenda ahlale noRisu Sandi athathe le mali ndiyishiyileyo yini mani abantwana bam benyolwa ngenduku umane usile lo abantwana baqala ukukhumbuza amaqanda apha uba aphelile ndithi hayi ndafumana amanye inkosi kuba bethe abantwana bathi abantwana abanandleko nkosi yam bawutshile ukuthi ndithi hayi abantwana bamaba bebengabangatyoka abalukutya bababoka bazalwane maka sithi hlobo zami njengoba sikhonza asincede uThixo wamtshangisa makasincede uThixo singabi nayo into apha endlizweni zethu enengqondo le nto mawawa uThixo masimceleni bazalwane ukuze abantu bathandaze yabona hlobo xa uthandaza size wena unana indlela yokulindelela uyabona xa umntu eqhawukela network uhambe singa halo uyandiva ubuhlungu lami abakadliwa ngapha yakho nethi kuphela umnxibelelwano noThixo mntamabhongo